Iko na qai dara gona, gona cava nomu t-shirt? E? Dara gona cava nomu t-shirt? Au so na gauna dau dara, so na gauna dau baleta job, osooso, dau na noqu kau tu ga noqu kuila. Ui. So ko na raica noqu stall na kuila ni RKS on tu ga. Chichi! Ke sa lusi RKS. Io. Vaka e na nodratou na yabaki qo. Io. First time. Ratou grade kece sa tiko. Sega ni first time, but I believe a consecutive 2 years in a row. Under 17 sa sega ni tiko. Ratou taqera. Right, but kini. But grade kece sa tiko qo. Io. Nikua ko na raica na noqu stall mai na public convenience. Io. Na kuila ni RKS na half mast tu. Oi! Baleta. A cava sa half mast kina nikua? Sega, e baleta dua ni tou timi sa sega ni tiko i kea under 17 na final. Oi. Oso tiki tou. So RKS from 14 to 19, kece kece sa tiko. Right from 1 to 18. Koya au sa lako nanoa, sigalevu nanoa, I went past the market, e. Market, kau sa past the public convenience, kau sa sota dua na turaga. Ko koya sa tarogi au, Michael, koya au sa, I almost spend half an hour in front of the public convenience. Kau sa taroga, cava sa kitaka half an hour i kere? Ko koya sa half an hour me tiko loma ni public convenience. Ko koya sa tukuna, I came this morning, kau sa qara tiko na babu. Babu sa vosa tiko noqu stall sa tiko na in front of the public convenience. The market kau sa qara sega ni dua na stall tiko i ke. Tukuna vei koya, babu is so secret. Vaka ga na secret agent. Kau sa tukuna, James Bond, a. Kau sa tukuna vei koya. Vaqara vakavinaka dua na vanua qori. Kevaka ga sa sega ni tiko na mata ni public convenience, de qai sa tokitaka na nona stall e loma ni public. Oi, me boi riri. Oi, ko tale ga Mike, wa, bre, bab. Inside the public convenience business. Dealings inside the public convenience. Ko sa rogoca na public convenience, Michael. Sega, e tukuna vei na turaga qori, I am there sometimes. Ko na sega ni raici au. Oi. Na noqu stall na I'm all over the place, Michael. Sega ni raici, ko sa vakatu o phantom qo, e? So, so, invisible, so gauna visible. Michael, just like ko iko same, same, tautauvata, ko iko same, same, tautauvata, ke dua na tamata lako mai mataka lailai me mai raici kemudou, ko iko cakava nomu cakacaka, ko iko lako dua na vanua, right, but kini? Ia. Ko iko lai vaqara ika na makete, right, but kini? Ha? Ia. Ko iko lai vaqara tagane na yalewa na makete, right, but kini? Ia, dina, dina. Cakava, au vaya. Stand up ga au toso, levu na ka meu caka. Vosoti au na wekaqu ni kedaru sega ni sota na public convenience. Next time, look for me inside. Sega, waraki au, au na waraki. Wait for me inside. Na, sega. Keirau na sota, kua ni leqataka qori. Kua ni leqataka qori, keirau na sota. Ia. Vosoti au mai ke, tukuna vei iko na turaga ya me kila dua, don't worry. Don't worry. Keirau na sota, ia. Keirau na sota, ya na sota mosimosi. A sa ko vata na Michael, dua na ka sa via tarogi ko iko na, sega, au via vakavinavinaka vei na ratou na boys sa vakarau qito tekivu mataka. Io. Sega. Siga cava nikua, re? Are, nikua Friday, re? Are, ha, are, ko sa raica business, e? Business. Oso, oso, e? Koya sa, koya vaka na taxi driver, ko na kai China. Ia. Ia. Koya sa raica tiko, sa sini raica tiko na lewa sa luvu vale, ia, sa vaqara tiko na vanua, ko sa maroroi tiko na lavo. I don't care. I don't care. You naked or what? Naked or what? But where you keeping the money? How you gonna pay the taxi? Wait, na lewa sa tarova tiko na taxi. Sega, qo, kila ga ke, keitou tu, lewa tarova na taxi. Qai mateni, e? Qai mateni tu, qai luva wale tu. Oi. Luva wale tu na lewa. Luva wale. Oi. Qai mai kele kila ga, e vulavula, e. Qai sotavi ko na driver ni kai China, taxi driver. Oi, driver kai China. Taxi driver kai China. Kai China. I stop mada. I stop mada vaqo, kai China, qai kila, dau mat, vaka na mani pusi na mata. Hey, vaqo, hey. Hey. Oh, where you going? Yeah, where you going? Sa vodo loma ni taxi na. Sa luva wale tu, sa dolo vaqo, kai China sa rai tu ga. Dabe loma ni taxi, taxi driver rai muri, i cake i ra, i cake i ra, i cake i ra. I cake i ra, i cake, va, sini vara kora levu ni valagi qo. What you looking at? You've never seen a naked woman before. Va, ko e sega, I'm not worry. I no worry about naked. I worry Where you keep money to pay tax? Mi wali, mi no wali naked, eh? Ko sini ve, I don't know, I don't care whether you naked or what. I don't wali you no clothes, pants, or why you man or women. I know, I look where you keep money, pay taxi fare. Okay, mai ko sa lako, eh? Isa. I vei sa lako, eh? Ko au vatoro tiko, I have to be lako na Nausori nikua, re. Dou vakasakitaka Nausori? Are, noqu business ka vakalailai. Oh. Just like the Chinese man, I want the money. First time kau raica, kau qai raica ni ko you doing business in Nausori? Ne, I'm all, like I, sa tukuna tiko vei iko, Michael, I'm all over the place. I am so secret, sometimes I don't even know myself. Thank you very much, Babu. Bye-bye, bye-bye. See you next week. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka.